urge you to live a life worthy of the calling you have received. Ephesians 4, verse 1. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Jesus' Work was written by Adam R. Holz and read by Stephen Tabor. Ephesians chapter 4, verses 1 through 6, and verses 11 through 16. As a prisoner for the Lord, then, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Be completely humble and gentle. Be patient, bearing with one another in love. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all, and through all, and in all. And now, picking up at verse 11. So Christ himself gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers to equip his people for works of service, so that the body of Christ may be built up until we all reach unity in the faith and in the knowledge of the Son of God and become mature, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. Then we will no longer be infants, tossed back and forth by the waves, and blown here and there by every wind of teaching, and by the cunning and craftiness of people in their deceitful scheming. Instead, speaking the truth in love, we will grow to become in every respect the mature body of him who is the head, that is, Christ. From him, the whole body, joined and held together by every supporting ligament, grows and builds itself up in love as each part does its work. Jesus' Work, written by Adam R. Holz. In 1997, Iowa State University named its football stadium after the school's first black athlete, Jack Trice. Tragically, Trice had never even played in Ames, Iowa. He died from internal injuries sustained during a play in his second college game, played in Minneapolis, Minnesota, on October 6th, 1923. Trice wrote a note to himself the night before the game, bearing witness to his determination. "The honor of my race, family, and self are at stake. Everyone is expecting me to do big things. I will. My whole body and soul are to be thrown recklessly about on the field tomorrow. Every time the ball is snapped, I will be trying to do more than my part." Trice profoundly understood that what he did flowed from the honor and dignity of who he was, infusing his character with courage. The Apostle Paul says something similar in his letter to the Ephesians, challenging believers to let who they were in Christ influence every decision. As a prisoner for the Lord, then, I urge you to live a life worthy of the calling you have received. Paul challenges us to embrace a way of living shaped by Jesus' work for us, in us, and through us, which yields humility, gentleness, patience, unity, love, and peace as we use our God-given gifts to serve one another. Let's pray together. Dear Heavenly Father, help us to live with courage and conviction, remembering that our identity in you gives us purpose and strength. May our actions reflect the honor of our calling, and may we use our gifts to serve others with humility, love, and grace. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's the connection between our beliefs and actions? What gifts has God given you to serve others? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a 1 el mo er a 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel, le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ocheuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil, te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel, a le uaisei e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bades er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remomerredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Sbedel a telungalek er a Sechedui, kebliil er a Ucheliou, Ngerukuik, el Beliliou. Tia subed er a kemeldiil me a omengudel udoud el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rechad-er-Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, el mo er a rokui el chederir el kmo a Johnson Natsuo el ngelekel a Tkud a mlad er a Guam e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 10, 2025, el di ngar er a beluu er a Guam. A omengudel udoud el mo olengeseu er tia el kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Penthouse Hotel er a Wednesday el October 8, 2025, er a 6:30 PM el mo 8:30 PM er a kebesengei. Me a remo sebechir a ngmai a ulengeseuir el mei. Me dodak el ngai a remo merael er a ongeua el ureor el mo er tia el kemeldiil er a Guam. Me aki mesubed er a rebek el meklou el chad er tia el telungalek el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu el kirel tia el kemeldiil. Ng dirrek el kmal betok a chelsang me a remo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom sulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad-er-Teluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, Rebechall Takeo Ngirmekur. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide services to the Bureau of Aviation in landscaping and maintenance of the Palau International Airport's exterior perimeter fence. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 15th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-58. Public notice is from September 30th, 2025 through October 14th, 2025. Bidding period is October 15th, 2025 through October 30th, 2025. Bid opening is October 31st, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Are you a leader with a vision for the sea? The Micronesian Shipping Commission, established by a treaty between the Federated States of Micronesia, the Republic of the Marshall Islands, and the Republic of Palau, is looking for a qualified individual to lead its secretariat office in Pohnpei. We are seeking a director to oversee the daily operations and help regulate international commercial carriers in our region. This is a chance to play a crucial role in the movement of goods and the economic vitality of Micronesia. If you have a bachelor's degree in marine transportation or a BS or BA and at least 5 years of relevant work experience, we want to hear from you. The ideal candidate will be a strong communicator, a skilled analyst, and a dedicated professional ready to monitor shipping costs, analyze proposals from international carriers, and ensure compliance with the MSC Treaty. Your salary is negotiable based on your qualifications. To apply, please submit your resume, two letters of reference, a writing sample, and any professional awards or memberships to the Micronesian Shipping Commission. You can find our office on the ground floor of the Schonenberg Building in Kolonia, Pohnpei, or send your application by mail to P.O. Box K-2786, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. For electronic submissions, please email msc@mail.fm for instructions. The deadline to apply is September 30th, 2025. Join us and help shape the future of commercial shipping in Micronesia. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil, el oltobed er ngii a Chaderkeroi Teruo Nobuo, Iechadribukel Kione Isechal, Ngikleb Alfonso Kumangai, Abas Paul Ueki, Ngirameriang Alexander Rekemesik, Arurang Sakai Ngirokebai, Techetbos Meluat Telei, me a ongetiu el Spoons Takada, er a telungalek er a Kolbas, er a kebliil er a Uchelkeiukl, er a beluu er a Beliliou, el mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er a bab el daob, Oreor, eou el daob, el kmo a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, October 10, 2025, er a Santos Borja Chapel, el ngar er a Palau Funeral Home, el ngar er a Ngetkib, Airai State, el mo ieta sueleb e mochu er a olekull el mo medakl. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a rengelekel a mle Ruchelmiich Takao Meresebang, er a Bechab Hans Takao, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Skiwo, er a Siska Skiwo, me a rebebil er ngii, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Melekeok a ki mesubed er a Genevieve Rechelbang, me a Sisinio Hideo Euatel. E a Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Dirraklang Ngirokebai, er a Berta Ngirokebai, Katsumi Ngirokebai, Katsue Ngirokebai, me a Udui Ngirokebai. A ki dirrek el mesubed a Daudelil Renguul Masaharu, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tamichir Mengesau Junior, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Haim Ngiramos, me a rengelekel a Tony Ngiramos. A Imeliik a ki mesubed e olengit er a Omecherol Lesimer, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Me a rengelekel a mle Dilerbai Yosko Ngiratumerang, er a Dorsia Sablan, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Meresebang Oiterong, er a Katsumi Taima, me a Bechekeldil Eva Kiota, me a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiriou Rengiil, er a Ebil Kadoi, me a rebebil er ngii. Irrai a ki mesubed er a Dirrukebei Idub Siksei, Dirrachai Tina Kiuluul, Tule er a Oteot Sebal Takada, Wilson Takada, Wendell Takada, Warden Siksei, me a Sherry Ngiraiuet, me a ngelekel a Ulengchong Takeo Rengiil er a Lora Rengiil, me a ngelekel a Pastor Mekokil Solomon er a Smirna Solomon. Aki dirrek el mesubed er a Jackson Rengiil, me a rengelekel a Jack Rengiil, er a Priscilla Rengiil Takesi, me a Bilakerei Rengiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techetbos Meluat Telei, rengelekel a Hasime Telei, er a Baules Telei, me a Usong Telei, e dirrek el olengit er a rengelekel a Tiana Telei, er a Madeline T. Max, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er a rengelekel a Tengol Ngirameong, er a Rechelulk Xavier Ngirameong, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirmekur Reksid, er a Ngisel a Chios. A Oreor, aki mesubed er a Obechad er a Telbudel, Luisa Peloi Sabino, me a rengelekel. A rengelekel a mle Ulengchong Rekemesik Rengiil, er a Ngirameriang Alexander Rekemesik, me a Diluang and Mary Otong, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ubad Juana Ngiratechekii Takataro me a rengelekel. E olengit me mosubed er a rengelekel Aitab Ngiratechekii, er a Wilbur Olu Williams, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Mengirarua Bintorio, me a Rechucher Ngiratechekii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil a mo er a Tiorang Rideb, Dil Ekelbai Linda Pedro Iobech, Beverly Ruldak Ngiraremiang, Wilma Kumangai, Leilani Pedro, Ann Lati Pedro, Gloria Kumangai Kailang, Joy Rasmul, Victor Kumangai, Williamson Isechal, Williana Isechal, Tilsubed Peloi, Omkilumel Peloi, Ngirailals Peloi, Natalie Matsuoka, Lori Saburo, Derbei Remoket, Lati Eugene Sikiang, Jean Kel, Kadwin Koichi, Deborah Ngiraingas, Delor Yosiwo, Dorin Yosiwo, Nelson Sisior, me a Harvey Sisior. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Rechiungl Ulai Otobed, me a Ebil Chebas Batildes Olaol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Aderkeroi Jacinto Isechal, er a Ebil Rechebong Joyce Isechal Sali, Roisibuil Joyce Isechal, me a Lukus Isechal, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Edith Debelbot, me a Ngiraterang Kiota. Rengelekel a Martin Isechal, er a Williana Isechal, me a William Isechal. Rengelekel a Asako Nakata, er a Tina Nakata, Natsue Obakerbau, Natsko Nakata, Florence Nakata, Steve Nakata, Remas Nakata, me a Leon Mengloi, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er a Omkatel Remoket, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou aki mesubed er a Bilung Masia Okada, Takako Masaharu, Dolores Kebekol, Matulik Jack Ngirngesang, Yosko Ngiraked, Kayoko Iruul, Norita Mabel, Didi Ichiro, Hasumi Nobuo, Bernie Cruz, Chastity Ngiraked, Lorraine Hilbert, Narita Smau, Joe Ngertu Nobuo, Luis Ngiraked, Dan Harusi, Eldukl Kuachelin. Aki dirrek el mesubed er a Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Obakelchol Peter Napoleon, Hayes Gahue, Ferlin Nambert, Micah Mereb, Henry Yosiwo, me a Quincy Tkel. Aki olturk e olengit er a Kangich Uchau, me le mei a rengelekem er a Kins, me a rebebil er ngii, me kim chelim, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a osisiu el ongit a mo er a Oiterong, me le mei a rengelekem, me kim chelim, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchelbil Monica Ichiro, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Mresebang, me losubed er a rengalek er a Ngesiliong, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Raver Smul, me a rebebil er ngii. Osisiu el subed a mo er a Merirei Blunt, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a Turang Mechad, Lali K. Gibbons, me losubed er a rengalek er a Ngeriers, el ngar er a Beliliou me a Oreor, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeaur aki mesubed er a rengelekel a mle Obechad el Telbudel, el Dirraror Blorang Isamu, er a Theofanus Isamu, me a Sabet Isamu, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul, e dolemolem el olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Aderkeroi Teruo Nobuo. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Ulengchong Takeo Rengiil. Loltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Iechad Spuns Takada, Ngirbeng Ngirongchall Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil. Ngka el rubak a mla mo smecher e a kemeldiil me a omengkad el blals a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Palau Funeral Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a October 10, 2025, el Friday, ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM er a tutau e tuobed er a 12:30 PM el mo medakl er a Ngeruluobel. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong aki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a rengelekem. Rengelekel a mle Adelbai er a Keong Ngirchemat Troli, er a Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal aki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluuk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a Ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai aki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sechuas, me a Keiong. Me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu, me a rebebil er kau. Kliu Ngirkiklang Kangich, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buik Spis Sherman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, rengelekel a Daieng Ikesakes, Marigold Iobech, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel. Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau me a rebebil er kau. Rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldikes Ellabed Rebluud, Mechelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a Rikel Kual me lengesukemam. Oreor aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, ke mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Eleos Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Emeraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia Yu Patrick me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, Mechelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Uermasech, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubasech, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Deliket Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angenino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature Uchel Sechewas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Eliaiau me a rebebil er kau, Buik Belau Bung Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiula Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul ngka el rubak. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Friday el ongeim el ureor, October 10, 2025, el omuchel er a 9:30 A.M., e a beldokel a tuobed er a 12:30 P.M. el mo medakl er a Ngeruluobel er a Airai. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibedul James Libu Littler me a Bilung Gloria G. Salii. Aki mesubed er a rechedemam el kirel a secherel a Johnston Etpison el ngelekel a Manase Etpison. A Manase a ngelekel a Ngeriut me a Telab el ulungalek er ngii a Metaui el mle sumech er a Idid. A kemeldiil a mo er ngii er a Friday, October 10, 2025, el di mo er ngii er a blil a Manase er a Idid Hang, e mo medakl er a olekull er a Idid er a Ngerbodel. Me aki mesubed er kau el Tulik me a Ebil Tulik, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Doctor Siska Soaladaob, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dilichad Judy Ngirmeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki mesubed er kau el Rimuu Dominica Ngoriakl, me a Adelbai er Kesoaol, me a Rechedesomel Tony Adelbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Iechad er Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Secundina Sena Asuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Worswick, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Oukerdeu Doctor Patrick Tellei me a Ann Lund, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebil Hermana Umetaro, me a Wycliffe Emul, me a Elaine Andreas, me a Amy Madraisau, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Edolem Ikerdeu, me a Eriong Ngirailemesang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Herman Omelau, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngodrii, Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, mosubed er a rengelekem, e osisiu el subed a mo er a Marcela Santos, me a Marcelino Santos, mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Rosemary Mersai, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ngiracherang Satoru Adachi, me a Sandy Toribiong, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki mesubed er kau el Dirremengiau Yoko Woodcock, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Sabrina Osilek, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Beliliou. Ki dirrek el mesubed er kau el Athanasia Ngiraloi, me a Anchi Ngiraloi, me a Kisaul Ngiraloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngirchetet Norbert Yano, me a Tmiu Grace Yano, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Senator Hokkons Baules, me a Diduoi Amraech Baules. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngirongor Doroteo Kelau Sinchi, me a Dilikleb Anne Marie Solang, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Diraikelau Lali Gibbons, me a Ngikleb Alphonse Kumangai, mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchelsias Shalom Etpison, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Esther Koshiba, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Lucy Matsutaro, me a Meseb Salvador Remoket, me a Doris Malsol, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Jennifer Koskelin Gibbons, mosubed er a rengelekel a Nano Tellei e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Techekii Roy N. Salii, Ngiraioldid Hussein Derbai, me a Sumech Ucheriang Derbai, Rechucher er a Techekii Kirk Derbai, Kloteraol Ongor Derbai, me a Tuila Derbai, me a Eni Derbai. Osisiu el subed a mo er a Keiukl J. Olkeriil, Rimuu Dominica Ngoriakl, me a Dirribukel Miriam Isechal, me a Jolin Ngoriakl. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Ibedul Yutaka Gibbons, er a Sam Scott, Jim Scott, Delegate Yutaka Gibbons Junior, Kenny Reklai, Ilengelekei Gibbons, me a Ngeanges Gibbons. Osisiu el subed a mo er a Colin Gibbons, me a Basilius Gibbons. Kultur ke ki mesbedau el Ngirmenganged Doctor Victor Yano, mosubed er a rebebil er kau. A ki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Tang Allen Sid, me a Adelbai er a Irikl el Glenn Sid, me a Pearl Marumoto, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dingelius Eugene Uehara, me a Martina, me a Ikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngetechedong, er a Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Ngirauchelbang Eddie Smus, me a Dirradelbochel Benita Mesubed, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Oderai Ilek Iskawa, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Apolonia Siprit, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kubari, er a Dilsubed Isidoro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, me a Obechad el Telbudel Mayumi Shinozuka, mosubed er a rengalek er a Medaliual e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Techedib Kalistus Iluches, me a Uodelchad Rena Iluches, mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Victoria Kanai, me a Dave Orrukem, mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Ibedul me a Bilung a mo er a Iked Shalom Etpison, el kirel a kodellel a ngelekel a Manase el Johnston Etpison. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Ibedul James Libu Littler, Bilung Gloria G. Salii. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me kim ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el loia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Make the deal happen. I'm Lisa Brady, Fox News. That message to negotiators in Egypt holding peace talks 2 years after the Hamas attacks in Israel that started the war in Gaza. And I really, really hope that now Israel and Hamas that say yes. The both sides say yes. Lishai Miran Lavi is the wife of Omri Miran, one of 48 remaining hostages. The oldest of their two daughters was just 2 when he was taken and says she remembers her father hugging her. And I told her, "Yeah, Daddy really hug you. You are the last one that Daddy hug you." And she told me, "Mommy, I really remember this. I can feel his hug." She tells Fox they're hoping to hug him again soon. President Trump meeting this afternoon with freed Israeli-American hostage Idan Alexander, earlier telling reporters, I think there's a possibility that we could have peace in the Middle East. It's something even beyond the Gaza situation. We want a release of the hostages immediately. The indirect talks between Israelis and Palestinians are focusing on the hostages first. Some, but not all, federal workers sidelined by the government shutdown should receive back pay, President Trump says. For the most part, we're gonna take care of our people. There are some people that really don't deserve to be taken care of, and we'll take care of them in a different way. The president says he'll follow federal law on paying workers impacted by the shutdown, but a memo from the White House Budget Office argues back pay is not guaranteed as part of 2019 legislation signed by President Trump. Fox's Jared Halpern. Senate Democratic Leader Chuck Schumer still pushing for health care talks on day 7 of the shutdown. Yesterday, Trump told reporters he's already talking to Democrats. Well, that's not true. But Republicans accuse Schumer of playing politics and urge approval of short-term spending. America is listening to Fox News. President Trump again not ruling out use of the Insurrection Act for National Guard deployments that are being checked in court in some Democrat-led states. Right now, National Guard troops are being mobilized in Portland and Chicago under Title 10, which federalizes them without the approval of the state governor, but their activities are generally limited under Posse Comitatus to protecting federal property and supporting civilian law enforcement. Generally speaking, no direct law enforcement activities like executing searches and making arrests is allowed. That would change change if the president invokes the Insurrection Act. There are various statutory triggers, but when lawfully invoked, it allows the president to deploy armed forces for domestic law enforcement functions in order to suppress an insurrection, enforce federal law where state authorities cannot or will not, and where ordinary remedies are not working out. Fox's Jackie Heinrich at the White House. Today, a federal court setting arguments for Thursday in the administration's emergency appeal of a federal judge's order blocking deployment in Portland, Oregon. A Colorado ban on so-called conversion therapy goes before the U.S. Supreme Court. Christian counselor Kaylee Childs says it violates her free speech rights and that issues of gender and sexuality come up regularly in counseling sessions with minor clients. And Colorado's law would hover over every conversation I have with my minor clients, threatening me with a $5,000 fine, suspension from practice, and losing my counseling license. And while I certainly am worried about my livelihood, Colorado's law hurts kids struggling with gender dysphoria most of all. Colorado's attorney general says therapy is health care that governments have a responsibility to regulate. More than 20 states have similar laws against mental health professionals trying to change a teen's sexual orientation or gender identity. Stocks finish lower, the Dow dropping 91 points, the S&P and the Nasdaq retreating from their record highs. I'm Lisa Brady. This is Fox News.